Чирджире малдан хитап хырдап алыртне, чилай чухнесы влахазы хласах варма майбарать. Шага ютир чирезене де бурса девет. Чилай чухне турбалы земде онкология шыщи батнилизе жерме булдараща. Республикари онкология диспансера чирлеген зен дешне чагарастырлеубе ядарла акцент керет. Үчінші турбалы нумай болзан түрі юрада тет чываш халығы. Анжақты онкология диспансерін тұқтырзем ұрық шоғышлы. Чылай жүхне пәжік турбалы де организма шарғы тартма болдарад. Турбалын пүшіне татына, үчінжен вестені тісліксем детіл болашы. Хажы бірін шақ суранзынжен үйін тағайма болдарад. Күнбек жүхне тимлі болмалы. Тұқтырзынжен полы жойтмалы. Тезе балардад онкология диспансерін тұқтыры Денис Волков. Турбалы зіне яланақ саназатымал. Хевельген сухлаган кринзем биовузы гурмала, хевель хертни чухне кнадлахи в них сегитрен пошла за мобилик сегичен, а за конца чудемили, хевель баергизем, турбалы земжен, пидис и емли. Турбалы юсме бушлазан, теснел уштарзан, он в форме улжунзан, е юнлама бушлазан, тюрех, тухтурдан положу итмала. Шүттінжері ларудырова жұда елзе онколог диспансері де дистанция мелебе үшілеме қайдар. Тақшанақ қаныш паман турбалы зіне үгертерзе тұқтырзен бәтіне ярса бамалла. Візден бара, візден етешкерзе, сәню қаныш барыш. Акции шу ой екен үшірімі жүтчен бірі. Республика ғаларым Малин Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев.